はい皆様こんにちは。トラちゃんですよ。ネズミもいるぞ。あれからカクついてきてたんで一旦再起動して、アウルベアが来ないのは日をまたがないからではと思い寝てるとこ。守護者がまた来た。君じゃない、アウルベアを待ってたんだ。I have things under control. For now. You haven't been using the parasite's power. You think you don't need it. いや強そうだと思ったけど一旦保留しただけですね。You thought a mind flayer might know how to extricate one of its own from you. But a Meluum couldn't help you. Your tadpole lives. オメルームのことも把握してたらしい。あの剣はまだ必要なもの集めてないから。But you're looking for solutions in the wrong places. オメルームが言ってたことについてはなんか知らんのかい。Meluum is correct. 知ってるっぽい。Your parasite is unusual. It is wrapped in magic that prevents its removal. Until the source of the tadpole's magic is destroyed, any attempt to remove it will kill you. なんてこと。先に大元なんとかしないとダメらしいな。こいつを信用するならだが。The parasites are merely a symptom of a greater sickness in Faerun. この虫でも一旦とかフェイルーンはもうダメかもしれんね。過酷な世界だな。I am not sure yet. To find the answers, we must first find the source. These parasites are more than a lithid spawn. They are vessels for control. The infected hear the voice of the Absolute and believe it to be a god. That is how the cult of the Absolute is spreading. The highest of their rank, the True Souls, carry a tadpole just like yours. It is how they receive their orders. It is what makes them obey. When the order to transform is given, it will not be a matter of days. They will be mind flayers in an instant. Were it not for my protection, so would you. アブソリュートなんとかしないとダメなんでしょうね。できるような相手なんだろうか。But I'm an adventurer, just like you. Just like you, I was infected with a mind flayer parasite. Just like you, I seek to be free of it. I've been trying to escape from this evil for a long time. Once, I almost succeeded. Now, through you, I've been given a new chance. You can go where I cannot, and I can protect you from that evil. If we work together, we may turn this around. Hells, they need me. I have to go. 今のところは協力関係のようだし。手伝えることは No. I can handle this. ないってさ。まだその時ではないらしい。The power I used to protect you, I stole it from someone. They want it back. I will hold them off for as long as I can, but sooner or later I will be worn down. You must discover the source of the magic that controls the parasites before that happens. Follow the cultists' trail. They will lead you to their masters. Use the powers your parasite gives you to convince them you are one of them. And when you find the source of their magic, destroy it. Go. Our freedom depends on it. とりあえずアブソリュート教団なんとかする方向で動けばいいようです。じゃあゴブリン集落潰しもその一環だね。アブソリュート教団絡みみたいですしね。来ないなアウルベア。寝るたびに何かイベント起きてるし、イベントの渋滞が起きているのかもしれんな。寝ると進むイベントがつっかえてるのかも。どんどん寝るべきか。てかカクツキ対処でやり直した関係で虫使う前に戻ってるな。いかんいかん、またやっておこ。以前と同じように進め、野営地から出て夜にした。おやおやまた別のイベントですね。レイゼルとシャドウハートが言い争っている。マジで渋滞してるっぽいなこりゃ。シャドウハートの異物について何かあるようで。That artifact is an heirloom of my people. Likely she spilled Githyanki blood in order to steal it. This cannot stand. Heirloom? Plunder from some conquered realm, more like. This artifact is the only thing keeping us from becoming slaves to our parasites. Be glad I have it. 開き直ってない？
Lae'zel thinks I have something important to her people. She's deluded, clear. そうかな。 She carries an heirloom of my people. I must know why. その異物の出自明らかにしたら誤解解けるじゃないか。記憶云々言ってたからわからないのかもしれないですね。Incorrect. Judicious bloodletting settles feuds and roots out the weak, the deceitful. Do you hear this, Tripe? Our lives are at stake, and she wants us to turn on each other. No others. Just you and me. まだ異物の話するつもりないのか？しないのではなくできないのかもしれないけど、どう収集つけたものやら。 Blood must be purged. A jewel, come first light. You mean I'd get to prove you wrong and thrash you? I love it. このレベルのクレリックじゃ正面からファイターと戦っても勝てないのでは？ You'll need 負け it. そう。You had every chance 決闘 to する look 気 the なかっ other たよう way. だ。これがクレリックのすることか。 You chose this. Spare me the justifications, coward. If anyone asks, I'll say you were transforming. Don't expect to be mourned. 残念ながら田中が見ています。何もしないか攻撃したらどっちかが離脱することになりそうだな。そうだな。説得より成功率高そうなやつにしておきますか。ハーフオークも入って有利がついてないやん。ボーナス4あって目標値10だし大丈夫だろう。よし9ならボーナスで足りるな。 She's a liability. It's the artifact we need, not her. Let me up, and I'll show you. どっちだ。どっちも同じ結果になりそう。Can I do that, Lae'zel? Can I turn my back on you? Never. Thieves aren't afforded such luxury. Loosen the grip on your pride for one blasted moment, won't you? We needn't be enemies. There's plenty of those to go around already. What would you have? That we be friends? Let's not get ahead of ourselves. But imagine what we might achieve if we channeled some of that hostility back at our real foes, instead of each other. They wouldn't stand a chance. とりあえずなんとかなったな。なんと仲の悪いメンバーなのだ。さて、どんどん見ていこ。食料使わずに寝れば消耗もない。その前に、スクラッチがなんか持ってきたらしい。何持ってんだろ。それくれよ。 He gives in and surrenders his find to you. 骨だった。いらねえ。とりあえず撫でておこ。 Scratch's tongue lolls out happily, his tail wagging even faster. さて次の夜。お、やっと来た。無事にたどり着いたようだな。やっぱイベント渋滞してたんだな。助けてから寝たらすぐ来ることもあるようなので、優先度の問題だったんでしょう。呼び寄せられる。判定必要そうだが、ここで失敗したら逃げて終わりとかあるかもしれないな。そうなるくらいなら判定いらない食料の方がいいのでは。お、レイゼル以外が賛成しているぞ。アスタリオンがこの手ので賛成するの珍しい気がする。The hand that feeds is the hand that's loved. It'll never leave your side now. 逃げましたが。I stand corrected. 訂正されちゃった。まだ居ついてくれそうにないな。もうちょっと火を進めてみよう。頭に虫を抱え、しかもゴブリンの野営地に長期滞在とはのんきな連中だ。さて次の夜。また来た。The cub pecks at a crimson splash on his leg. 怪我してるのかな？なんとかしてくれって来たのか？ここで追い払うのは違うでしょう。まずはなだめよう。ボーナスなしの10。2分1取れねえやつは勝てねえ。よし。The cub looks at you with glistening eyes. With a sad hoot, he holds out his paw, revealing a wound. 危なくないよってしてるんだろうけど。変な田中になった。おっかなびっくり田中。
調べるか、手当てするか、洗うか。とりあえず調べてみますか。アップね。ギリセーフ。The wound is superficial, the edge is torn and jagged. Probably a Knoll's crude blade. じゃあ次は洗いますか。綺麗にしてから手当てしてやろう。よしよし。出目良くなってきたな。The cub inspects the wound, giving it a curious peck. You do realize these things grow, do you not? Teeth and talons first. あれ、終わった。ちゃんと洗ったんだろうか。手当てまでするつもりだったんだけどな。あ、いる。もうずっといるのかな？インスピレーションポイントももらえてますね。多分これで OK なんでしょう。ちょっと話しかけてみるか。満足したらしいです。朝にしてもう一度話しかけてみる。お、調べられる。Camp life seems to suit the young owlbear. His coat of feathers seems fuller. His eyes look bright and inquisitive. 元気そうだな。これならもう大丈夫だろう。では探索に戻ろう。と思ったんだけどシャドウハートがなんか出してる。Something important. I could have died in that pod, back on the Nautiloid. You could have died, spending precious moments trying to free me, but you did it anyway. I owe you my life. 今さら？ Twice over, in fact. You supported me against Lae'zel. I may not have survived that night without you. シャドウハート指示してたっけ？ そういうつもりはなかったのだが。That you've earned my trust in a way very few ever have. I want that to mean something. I want you to know more about me. At least from what I can remember. まあ信頼されたならいっか。As long as I've prayed to Lady Shah, I've wished to serve her as a dark justiciar. There is scarcely a greater way to fully dedicate yourself to Lady Shah, save perhaps if you become the head of her church. To become a dark justiciar is to become the Night Singer's sword arm, her implement with which she will cast down the unbelievers and win the final battle to restore her perfect, endless darkness. It's all I ever wanted. I prayed it was my calling. But Mother forbid me from seeking to prove myself worthy of the rank. She said I was not ready. 母って、血縁上のではないのかな？かっこついてたしな。すぐ補足も入ったわ。The Mother Superior, head of Lady Shah's enclave in Baldur's Gate. Sometimes I wonder if she would ever deem me ready. I owe her everything, and I only wish to serve, yet she can prove inscrutable. ようやく少し話してくれた。あとはあの異物が何なのか教えてくれればいいんだけど。あ、そのまま終わるんだ。じゃあ異物について話そうか。あれいつの間にかこっちに来てんですけど。I know. I felt it. じゃあ持ってってくれてもいいよ。今のところ役立ってるけど、勝手に動くからな。You wouldn't have been able to take it. The artifact has a will of its own. It'd fight back if it didn't want to be with you. I felt it go from me to you. You need its help, just as it needs us. Still just a box after all. 持ってていいんです。あんだけ執着してたのに。Might not be possible. It's stubborn that way. Prone to lashing out. Keep it for now. We can all help to protect it. いいんだ。てか攻撃するのかあれ。トゲ出てたしな。ま、いいというならこのままでいいか。さて、うろうろ再開しようかと思ったんですがまだイベントあるかも？もうちょっと寝ておきますかね。
あったらしい。今度はなんだ？なんか騒いでる。アウルベアとスクラッチかな？様子を見てみよう。別に喧嘩してるとかではないようですね。何があったんだろうね。とりあえず、調べてみよう。Nothing. Both animals look fine. 怪我ではないようで。なんか出たとかじゃないのか。ふむ。3番でいいかな。動物使い成功するといいけど。5なら大丈夫でしょ。よし。5でも安心できねえからな。それなりの確率で外しますね。泥ポンくらい？ Scratch's tail wags furiously. These two have become firm friends. どうやら仲良しらしい。多頭飼い失敗しなくてよかったね。とりあえず撫でとけ。アウルベアも撫でられる。片方ばかりはいけねえよな。実績対象だったわ。どこに実績あるか分かったもんじゃないね。Nothing. Both animals look fine, watching you expectantly. よし、じゃあ問題ないな。平和なイベントだった。なお動物界は入ってるとさらに詳しく聞けたようです。アウルベアの子が悪夢見てうなされてたからスクラッチが慰めてたとか？そんな感じだったらしいと聞いたな。どっちにしろ平和なイベントだった。今後は野営地で2匹仲良く暮らしていくことだろう。よく一緒に走り回って遊んでますね。追いかけとる。いいお兄ちゃんになったなスクラッチ。といったところで今回はこの辺りで、お達者でー。